ट्रैक्टर पे बैठने वाले का कैसे बीमा होगा? मैडम ये एम्प्लॉयमेंट में थे, धान लाद के लेबर ये एम्प्लॉयमेंट में थे, ट्रैक्टर पे बैठ सकते हैं कि ट्रॉली में बैठ सकते हैं एम्प्लॉइज, ये बताइएगा। आप बहुत अच्छा नया आर्गुमेंट लेकर आए हैं। आपने कभी ट्रैक्टर देखा है? यस मैम, चलाया है? चलाया तो नहीं मैडम। बैठे हैं? यस मैम। हाँ, तो देखा 20 लोग बैठ जाएंगे उस पर ट्रैक्टर पे। ट्रैक्टर में आ रहे थे जी। बताइए सब, बताइएगा ट्रैक्टर में बैठने वाले का कैसे होगा? कौन है क्लेमेंट्स के लिए और ओनर ड्राइवर के लिए? ओनर के लिए सर मिस्टर हरीश शुक्ल। आइए मैं पेरिंग हाँ ठीक है, गुड। बताइएगा ट्रैक्टर पे बैठने वाले का कैसे बीमा होगा? मैडम ये एम्प्लॉयमेंट में थे, धान लाद के लेबर ये एम्प्लॉयमेंट में थे, ट्रैक्टर पे बैठ सकते हैं कि ट्रॉली में बैठ सकते हैं एम्प्लॉइज, ये बताइएगा। आप बहुत अच्छा नया आर्गुमेंट लेकर आए हैं। ठीक है, बताइएगा ट्रैक्टर में बैठने, ओनर ऑफ गुड्स को ट्रैक्टर में बैठने की है कि ट्रॉली में? मैडम तो दोनों में बैठ सकता। कहाँ है, कोई लॉ बता दीजिएगा। कोई जजमेंट है तो बताइए। सर अपना बात नहीं नहीं, इनका ये बताएंगे ट्रैक्टर में बैठ सकते, ओनर ऑफ गुड्स। Yes, Lord, may I read the provision of Madhya Pradesh Motor Vehicle Rules हाँ पढ़िएगा, 97, दीजिएगा। Class 7. कौन सा नियम पढ़ रहे हैं आप? 97, my lord. मध्य प्रदेश मोटर व्हीकल रूल्स Yes, my lord. 1994, Yes, my lord. इसका नियम 97, My lord. 97 का क्लास 7, my lord. क्लॉज 7 पढ़िए। Notwithstanding anything contained in sub rule 1 and 2 but subject to the provision of sub rule 5, such tractor trailer other than those registered in the name of industrial organization, municipal institution, water supply institution and non-agricultural cooperative society and the unladen weight of which does not वर्ड क्या यूज किया? ट्रैक्टर ट्रेलर। ट्रैक्टर टेलर मिला। हाँ, तो ट्रेलर में बैठने को कौन मना कर रहा है? तो आप ट्रैक्टर ट्रेलर जो है, देयर आर टू वर्ड्स। दो ट्रैक्टर, दोनों वर्ड इसमें दोनों वर्ड्स में अलग अलग नहीं है ना। ट्रैक्टर और ट्रेलर नहीं है ना, ट्रैक्टर और ट्रेलर होता तो आपकी बात सही हो जाती। और माइलर्ड इसका और क्लाज, अगला क्लाज है रोमन 2 मिलर्ड। हाँ, फॉर कैरिंग पर्सन एट ए टाइम ऑफ मेला, मार्केट, रिलीजियस फंक्शन, marriage and at other ceremonial provision provided that the number of persons so carried shall not exceed 20 at a time. हाँ ठीक है। मतलब यदि ऐसा है तो फिर 20 उसमें तो ट्रैक्टर में 20 बैठ जाएंगे। ट्रॉली में बैठते हैं, ट्रैक्टर में तो बाय नो स्ट्रेच ऑफ इमेजिनेशन 20 पीपल कैन सिट। आपने कभी ट्रैक्टर देखा है? यस मैम। चलाया है? चलाया तो नहीं मिला। बैठे हैं? यस मैम। हाँ, तो देखा 20 लोग बैठ जाएंगे उस पर ट्रैक्टर पे। ट्रॉली में बैठ सकते हैं। ट्रॉली में ही तो हम भी तो ये कह रहे हैं, ट्रॉली में बैठे होते तो आपको ओनर ऑफ गुड्स मान लेते हैं हम। ठीक है, चलिए। दिस अपील इज फाइल्ड बाय द इंश्योरेंस कंपनी। यूज जो था एग्रीकल्चरल यूज था, उस एग्रीकल्चर पे हम उस पे यूज पे जा ही नहीं, हमारा इंश्योरेंस ही था उस पर जा ही नहीं रहे यूज पर हम। भाई ले लीजिएगा, जजमेंट ले लीजिएगा इनसे। is filed by the insurance company being aggrieved of judgment award dated 21/11/2019 passed in claim case number 1/18 alleged fourth additional motor accident claims tribunal CD on a singular ground that admittedly injured / deceased were traveling on the tractor, whereas the sitting capacity of tractor is 1 person and nobody else other than the driver of the tractor is permitted to sit on the tractor. Therefore, there being no coverage for the passengers on the tractor, learned tribunal erred in awarding compensation in favor of the claimants and directing the insurance company to satisfy the award. Full stop. Reliance is placed on the decision of this court dated 23 June 2022 in MA 733/2000 within bracket Ramakant Mishra versus Pramod Kumar. नेक्स्ट, श्री, शुभ नाम बताइए।
R.N. Dwivedi. Eh? R.N. Dwivedi. Here R.N. Dwivedi places reliance on Rule 9, Sub-Rule 7 of Rule 97 of Madhya Pradesh Motor Vehicle Rules 1994 and submits that Sub-Rule 7 of Rule 97 provides that within inverted commas, notwithstanding anything contained in Sub-Rules 1 bracket में है, bracket close, and 2 bracket में है, bracket close, but subject to the provisions of Sub-Rule within bracket 5, such tractor trailer other than those registered in the name of industrial organization, comma, municipal institutions and water supply institution and non-agricultural cooperative societies and the unladen weight of which does not exceed 7,300 kilograms may be used for the following purposes. Yet quote Kalina 1 and 2. Next paragraph. So reading aforesaid, it is submitted that since Madhya Pradesh rules authorizes traveling on the tractor trailer, therefore insurance company has been rightly saddled with the liability. Next para. After hearing learned counsel for the parties and going through the record, there is no dispute in regard to traveling of owners or representatives of the owners of the goods on the trailer. They are authorized to travel subject to the limitation of 20 persons as mentioned in Sub-Rule 7 of Rule 97. However, there is no provision in law to authorize any person of tractor for carrying passengers is prohibited, comma, insurance company's appeal needs to be allowed and is hereby allowed. It is directed that claimants will be entitled to recover their compensation from the owner driver of the tractor. In above terms, appeal is allowed and disposed of. Liberty to intervene, sir. अभी नहीं. छोटी सी हाँ. order type हो जाएगा. Number 3 has been granted time at the cost of 10,000 rupees. हाँ. Number 5 ने return file नहीं किया है. नहीं कर रहे, आए ही नहीं हमारे सामने, क्या करेंगे? उनका राइट क्लोज कर दिया जाए, नहीं तो फिर कुछ भी मैनिपुलेट हो गया जाए. चल देखेंगे चलिए. मैं ये प्रार्थना कर रहा था कि अगर राइट क्लोज करना चाहिए. चलिए. आपको भी फाइल करना है तो आपको भी 10,000 की कॉस्ट पे दे दें टाइम. ठीक चलिए. तो आ जाता है. The right to file return on behalf of respondent number 5 is closed. चलिए.